Gabe ma tulang raja nami, nga mangarade be hami. Horas ma, amangboru. Horas ma tulang na burju. Parjolo ma tadok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i. Di denggan basana, asi ni rohana di hita saluhutna. Gabe. Dison ro hami hulahula naposo Pakpahan. Di adat parsarimatuaon ni amangboru nami. Huboan hami do parbue pir. Singkat ni eme na marlundu. Dalan nami ma antong mangido tu Amanta Debata. Sai anggiat ma pir tondimu saluhutna, tarlumobi ma pomparan ni amangboru nami na sarimatua on. Emma tutu. Asa dohonon nami songon hata ni situatua. Pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimu saluhutna, lujuluju ma di hamu nang angka pansalongan. Emma tutu. Anggiat ma di parsarimatuaon ni amangboru nami on maninggalhon tua dohot hasangapon ma di hita saluhutna, tarlumobi ma tu pomparan ni amangboru nami na sarimatua on. Emma tutu. Anggiat ma martinangi Amanta Debata di saluhut pomparan ni amangboru nami on. Di angka dakdanak dipahompu sai purmagodang ma. Na di bagasan angka parsikolaan dilehon ma dohot bisuk. Suang songon i ma di pomparan ni amangboru nami na so singkop dope dilehon Tuhanta hagabeon. Gabe. Anggiat ma tutu martinangi marbinege ma Tuhanta. Dioloi ma pangidoanta saluhutna. Emma tutu. Anggiat ma tutu tubuan laklak tubu singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak tubuan boru ma nasida. Dongan ni nasida ma sahat tu na saur matua. Emma tutu. Di haroro nami on amangboru, mangido do hami tu Amanta Debata. Anggiat ma di parsarimatuaon ni amangboru nami on maninggalhon tua dohot hasangapon ma di hita saluhutna, tarlumobi ma tu pomparan ni amangboru nami na sarimatua on. Emma tutu. Dapot ma tutu angka na niluluan, jumpa ma angka na jinalahan. Songon hata ni natuatua na mandok: Jongjong di uluan, manatapnatap ma tu huta Pakpahan. Dapot ma antong angka na niluluan, jumpa ma na jinalahan. Emma tutu. Godang ni puli ma di dolok ni Sitapongan. Sai dor ma antong di hamu saluhut angka na uli. Lujuluju ma di hamu nang angka pansamotan. Emma tutu. Asa boras di hadangkadangan ni siboru Toba. Sai asi ma roha ni Tuhan di hamuna saluhutna angka pomparanna tu joloan on. Sai dor ma di hamu dipasahat Tuhanta angka silas ni roha. Emma tutu. Jadi amangboru. Gabe tulang. Pasahaton nami ma ulos panggabei, ulos na ganjang sitorop rambu, ulos na hapal. Anggiat ma tutu ganjang barita gabe, ganjang barita horas. Angka siganjang umur ma saluhut pomparan ni amangboru nami on jala sitorop pinompar. Emma tutu. Jadi amangboru. Gabe tulang. Dison do nuaeng hulahula nami, i ma tulang ni parumaenmuna, marga Siagian. Gabe. Hupasahat hami ma jo tu nasida partingkian on, asa dipasahat nasida angka hata na uli, hata na denggan, hata pasupasu gabe. Tarlumobi ma tu pomparan ni amangboru nami on. Gabe. Denggan ma tulang partingkian on. Mauliate ma di amangboru nami Raja Pakpahan na mandok sahat tu hami tulang. Di hamu hasuhuton keluarga besar Raja Simanullang. Gabe tulang na burju. Tulang Siagian ma, tulang sian ibebere nami siboru Pakpahan. Dipasahat ma tu hami na nyawa i ma Ompu ni si Raja Tidoli. Gabe. Sai Tuhanta ma na mamasumasu hamu saluhutna hasuhuton. Dilehon Tuhan ma di hamu hahipason, hatabaon dohot di hasadaon dos ni roha ni muna. Asa songon pandohan ni natuatua ma dohonon, tapunga sibaganding ma dolok ni Parhindingan. Horas ma hamu na marhahamaranggi dohot marboru, ala tangkas hubereng hami hamu marsipairi. Emma tutu. Tu bebere nami ma si dohot Simanullang. Bege, bege. Na mardalan rumah tanggamuna tu taon on. Martinangi, martinangi ma Amanta Martua Debata. Hita marhite tangiang nami ma tu Tuhanta pardenggan basa i. Sai dilehon Tuhan ma hamu pinompar, asa songon pandohan ni natuatua ma dohonon. Marurat ma bagas tu toru, marbulung dao tu ginjang, mardangka tu siamun, marranting tu santu ambirang. Emma. Tiang ni rumah bagian ma tiang ni sopo. Nunga gabe lae nami on di parsarimatua-onna. Sai gabean ma hamu angka pinompar na umposo. Emma. Lomak silinjuang, lomak so tinabotaboan. Manang tu dia hamu na dua mangalangka, disi ma dapotan panamotan. Emma. Gabe. Sada do ulos sian nami. Gabe, gabe. Hata nami. Gabe, gabe. Ulos parsadaan ma, ulos manggomgom ma sude pinompar. Langsung ma tu ibebere ma tulang ate. Olo. Tu bebere nami. Olo tulang, olo, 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 olo. Mauliate ma tulang. Jadi do tutu di hamuna saluhutna, tarlumobi ma di boru nami dohot di lae nami. Tetap semangat, lae. Tetap semangat. Lambat ahu pinaimana, adong na nialuna. Tetap percaya kepada Tuhan. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Amin. Berdoa selalu, serahkan kepada Tuhan. Semoga Tuhan menjawab semua permintaan kita, diberi yang terbaik di hari yang akan datang. Amin. Harus semangat ya, laengku. Hita damang ma raja nami tulang na burju. Jadi di hamu pande nami. Parmusik. Naeng pasahat ulos manggabei ma hami tu pomparan ni amangboru nami sarimatua on. Gabe. Baen damang ma jo amang na hombar tusi. I do. Iya. Iya, masuk. Iya, stop dulu, stop. Iya. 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 Iya, masuk satu. Iya. Iya. Oke, nah, masuk. Ikut. Iya. Iya, masuk. Masuk. Iya, ulang, ulang. Ulang. Iya. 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 Ia amangboru nami. Gabe tulang na burju. Tung songon i pe na boi tarpatupa hami adat di parsarimatuaon ni amangboru nami. Las ma rohamu amangboru. Gabe. Asa sititi ma sihompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon i pe adat na boi tarpatupa hami sian hulahula Pakpahan dohot sian raja i, Raja Siagian. Tuhanta ma na manggohi pasupasu. On pe amang, hupasahat hami tingkir tu hamu. Mauliate ma raja nami raja bolon, di hulahula na parsian Raja Pakpahan dohot hulahula ni raja i, i ma tulang nami Siagian. Raja nami raja bolon, di angka sihol dohot angka pintapintanta tu Amanta Debata, sai ditangihon ma i raja nami hatami. Tarlumobi sian tulang Siagian, asa anggiat parumaen nami on, borumuna on, di Lilitan dohot natoari na mangihut, asa anggiat situbuan anak situbuan boru, marurat tu toru, marbulu tu ginjang, mangerbang tu siamun, mangerbang nang tu hambirang. Alani raja nami, tangiang marsitangiangan ma hita. Di haroromu raja nami, diboan hamu nangkin parbue pir dohot eme na marlundu dohot ulos sitio siganjang rambu, raja nami, sian hami ianakkonmu, asa gambas do gulamu, binahen ma tu saleasalean. Horas hami na manjalo tangiang nami tu gandada ni raja i na mangalean. Raja nami raja bolon, ro ma hami maradophon bohi tu raja i, molo pe holan aek sitiotio dalan nami marsomba tu raja i, jangkon raja i ma di haroro nami. Asa i pe amang panggual panggosina ma nami. Baen jo opat-opat sia, sai solhot tu silangmi, laos eteon, alai hinsa baen. Unang lambat baen tangis annon ahu. Boi do. Boi. Gabe. Boru nami. I do. amang na burju, na boi hupasahat hami. Dalan nami pasangaphon ho, molo pe songon i na boi hupasahat hami. Hata ni na matua na mandok, otik so sihataon, godang so sipujion, asa tintin na itopa gollang anggo pangarahutna. Otik so sadia somba ni uhum nami dalan nami pasangaphon hamu. Tangiang pangidoan nami tu ganda na pinasuna. Sibotboti ma hami tulang na burju. Gabe ma jala horas di hamu amangboru nami Raja Manullang. Gabe. Mauliate ma amang, pat ni gaja tu pat ni hona. Anak ni raja do hamu, pahompu ni na mora. Siboto adat, siboto upu hamu amangboru. Mauliate ma, horas hami ma. Gabe. Amangboru. Anggiat ma tu joloan on lam ditamba Tuhanta angka pasupasuna di hamu. Pasu pangpanabot di hamu angka silas ni roha tu joloan on. Gabe, gabe. Dipasupasu ma angka na niula ni tanganmu. Dipasaut ma angka na sinangkapan. Ima tutu. Bagot na marhantol di agatan di robean, horas hami saluhutna manjalo. Tubu singkatna di hamu na mangalean. Ima tutu. Cuma amangboru, tabuhut ma. Buhut i. Gabe ma jala horas. Songon cover musik. Di hamu pande nami. Tinawa tio binahen tu panuhatan. Baen damang ma sitiotio, las padao ma tu hasahatan. Iya.